Sile tuzan lei caan kanmah US lei in tuzan lei caan zongah hi bantukin ka pa hmangin Pathian bia ai ruah ṭhan kho ding in caan ṭha kan hmuh khawh caah Pathian min a hmaisa kan thangṭhat ti kha van chim ta ka duh. I ka pa zong Pathian nih damnak a pek i hika hmun ah caan a kan pek khawh caah khan ka pa cung zongah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia ka van chim ta. A kan zohtu mipi hna zong nih kan pawngkam mi hna le hawikom dawtmi hna nih an theih khawh an hngalh khawh nakhnga an rak ngaih khawh ve nak ding caah khan share kha rak kan bawm cio law ti kha zaangfah kan in nawl hna. Atu tan ah tuzan ah kan kalpi dingmi hi Moses cauk a uk linak number kha kan cawng lai i number cawnnak hram kan thawk lai i zei duhsa tein kan kal ṭhan lai ti kha hika hmun in thawng kan in thanh hna. Biahalnak dang tete kan rak cawn ciami kong ah siseh, cun zeidang dang tete cawn lomi chung zong an si ah hal duhmi kha zeitik caan poah hal khawh i karlak tete ah khan biahalnak zong kha tan pah khawh tawn kha a si lai. Cu lawng si loin biahalnak caan hrimhrim kan onmi zong ah khan caan lak khawh si te lai ti kha hika hmun in van in theihter ta hna kan duhmi si. A si ahcun ka hin cathiang kha ka rel lai i cu hnu ah ka pa thlacamnak le thawknak a si te ko lai. Number dal khatnak caang khat. Bawipa nih Moses cu Sinai ramlak ah tonnak thlam chungah cun Izipt ram in an chuah an chuah hnu kum hnihnak kum thla hnihnak thla nikhatnak ni ah cun a chawnh i hitihin a ti, Israel mibu vialte hna cu an milu rel tuah hna, an a chungchung in a phunphun in an min zat ning in pa paohpaoh pakhat hnu pakhat kum 20 ri in a cunglei Israel mi chung i phawnam tlai kho vialte a phuphu in Aaron le nangmah nih nan rel hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cucu ka pa thlacamnak a si ko lai. Thla ka cam ta lai mu. A rian nganmi kan daw biktu Jehovah kan Pathian, tuzing caan zongah hin caan ṭha na kan pek i na bia ah hawikomhnak nei kho ṭhan dingin rili ral i ummi hna le vawlei ka kip ummi hna he Zoom hmang i na bia ah kan i hawikom khawhmi a sunglawi taktak i kan i lawm. Hi kan i tonnak na bia hawikomhnak kan neihmi nih hin duh a nungmi theitlai a chuah i na bia fiang tein kan theih kan hngalh lawng si loin cu kan theih hngalhmi na bia ah a dir i a nunpimi kan si khawhnak tiang zong Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Kan hmanmi seh thilri hna hi na hnawhnak a kan pek sual nakhnga lo na in Jesuh min in thla kan kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si ahcun ka pa nangmah tu nih cawnnak lei ah khan a ṭha na ti ning kan kalpi ning kan sawm. Siseh mu, kanmah lei hoi in tuzing ti lo khawh a si lo ve. Nannih lei ah zan a si kha kan hngalh i kanmah lei hoi in ka chim ko lai. Tuzing hi kan van i tong ṭhan kho i lawm awk ngai ngai a si. Le annih Kawlram cu nan theih bantukin ram kan si. Kan neihmi wifi hna hi duhtik caan paoh ah a tla an phih khawhmi si. Ṭha i tuzing ah zinglei pasal le minute 11 hrawng ah kan wifi a tla ṭhan i aw zeitin dah si ko lai hi mah caan maw kan ti lio ah data kha ka van ton hong nu te atu hi data in kan hung hmang i data zong hi phone tong tham hi ka thiam lo tuk i a ka bawmtu ka fale le ka sin an um fawn ti lo i caan caan ah cun balance ka nei maw nei lo timi check zong ka thiam lo. Zeitik tiang dah a nguh lai ti zong thei loin ka um lio ah hitihin nanmah lei tu nih a thar in nan van tuah ṭhan tikah hin lawmawk ngai ngai a si. Le kan cawn hngami hi Moses cauk a palinak Kan rak theih ning ah number tiin kan theih i zeicahtiah Lai Baibal Thiang a lettu kan pale nih number tiin an rak chiah caah kan theih ning ka si. Mah hi a sullam hi zeidah si tiah cun number ti hi a va form ahcun rel tinak kha si ko. Rel tinak kha si i zeidah an rel timi kha fianter a herh caah atu i kan ngaih bantuk khan Israel mi hna kha milu an rel hna. Cucaah cun Kalemi Baibal ah hin number timi cu milu relnak tiah a min ka bunnak zong kha a si. Kan cawn-ciami he aa rak pehtlaih ning zong kha tuzing ah tawi kim tein van zoh si law. Ukthumnak kan cawnmi Leviticus tiah kan rak theihmi kha tlangbawi sinak tiah a min bul a si i Zeiruang ah dah kha cauk kha rak chuah tiah cun Sinai tlang cungah Moses nih nawlbia pahra a va lak i ni 40 le zan 40 a va rauh lio ah khan Israel mi hna nih Sinai tlang hram ah milem an rak ser i cu an sermi milem kha an rak lam hnawh i puai an rak tuah i cuticun an rak lam. Khakha i Moses le Joshua nih an van hmuh tikah Moses zong a thin a hung tuk i zeicahtiah a lakmi nawlbia pahra lakah a pakhatnak le a pahnihnak ah khan pakhatnak cu keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo timi le pahnihnak ah milem hrihrim nan ser lai lo timi kha an rak buar tikah khan a thin a hung tuk cun lungtlap bak Pathian pekmi lungtlap bak kha an sermi caw milem dennak ah a hman i a kuai dih. Kha lio ah Moses nih Bawipa lei ah ka ṭang a timi paoh cu ka sinah ra tuah u tiah a kawh hna tikah Jacob fa 12 hna lakah khan Levi miphun lawng lawng nih Moses kha an panh. Cuticun phun 11 hna nih an panh ti lo i cu lio ah Moses nih Levi miphun cu kha nan vainam i lak u law that hna u. Mi hna bia mi hna kha an i cu ni ah minung thong thum an thah hna ti kha kan tong i cu ri bak cun Pathian nih a miphun 12 hna lakah pakhat te lawnglawng phun khat lawng Levi kha amah he i chawnbia peng dingin tlangbawi phun ah a thleidan hna ti kha kan van hmu i cu ruangah a min ah tlangbawi sinak Leviticus Levi hna nih tlangbawi rian an kha kan hun cawn i kan lim le a donghnak le kha Leviticus timi tlangbawi sinak cauk khi sein dah a dongh ter ti a donghnak cu kha Levi mi hna nih khan miphun 11 hna nih rian an ṭuannak chungin an hmuhmi cheuhra cheukhat an pek lai nakin kha kha a dong. Zeiruangah ti sin kha Levi mi hna kha kha nan ram an luh tikah ram an pe ve hna lo. Zeiruangah ram an pek lo an ti ahcun ram an pek i an ṭuan ahcun an rian an col bak lai ti kha Pathian nih a hngalh caah annih cu ram an pe lo i cuticun miphun khat nih an comi ram chungin a chuakmi thilri cheuhra cheukhat tu kha annih nih an comi an ram cu Cuticun bak loin Levi miphun nih cun ni chiarte Pathian biakinn thiang ah rian kha an ṭuan ti. timi kha kan muitlang bawi pu miphun 11 hna ai in rian kha an ṭuan caah cu hna caah cun cheuhra cheukhat kha pek a rak herhnak kong kha kan hmuh. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Bawipa rian ṭuannak ca lawng lawng ah a si ti hi kan theih a herh ṭhan. Laimi nih a thar in kan theih a herh ṭhan taktak. Atu kan dirhmun hna cun mu fel tein kan theih chinchin a herh i zeicahtiah atu lio kan ram buaibainak hna hin atu hi Laimi lakah ruahnak ai ṭhen taktakmi cu cheuhra cheukhat kan pekmi thawhlawm hi atu dothlennak nai kan hmang lai maw, ralthuam cawknak ah kan hmang lai maw timi kong ah hin ruahnak ai cheu. Naite zong nizan zong ah khi zong ca ka ṭial ṭhan. An catialmi Zeicahtiah an catialmi ah zeidah ka hmuh tiah cun kan thawhlawm hi dothlennak ah hman a herhnak kong hi kan cawnpiak hna seh. Mah hi kan rak hngalh lo caah kum 70 chung ralkap sal ah kan tla timi kha ca an ṭial. Ka rel tikah ka thinlung kha a fak tuk caah ka ṭial ve. Pathian ca kan thleidan mi chawva thawhlawm hi raldohnak ah nan hman a si ahcun kum 70 let 70 in ralkap sal ah kan tang rih lai tiin ca zong ka ṭial ve ṭhan i zeicahtiah cun kan hmuh ning kha ai dang tak tak. Cheuhra cheukhat hi Pathian ram ca lawnglawng ah an rak hmanmi si. Thil dang ah an rak hmang bal lo. Biakam hlun zong ah. Cutan kannih kannih biakam thar zong ah hin cheuhra cheukhat cu Pathian ram kauhnak, Pathian ram timi cu zei hmuh khawhmi ram hi a si hrimhrim lo. Zungzal a hmunmi hmuh khawh lomi ram caah a si i cucu cuka ahcun kan hman dingah kan pekmi si. Khaka ah a kal dih awk a si. Hmuh khawhmi ram caah atu lio ramkhel caah hin hman phung hrimhrim a si lo. A phung bak a si lo. Khati ka ti tikah tu lio kan ram dothlennak ah i tel lo ding ka tinak si maw? Si hlah e. Ka chim lengmang mi hi rawh tu. Cheuhra cheukhat cu Pathian ca pek in thleidan cu a tangmi cheukua pem ko cu. A tangmi cheukua hmangin ram dothlennak hna cu kan hman lai cu, kan pek lai cu. Asinain khakha pe duh lo riangmang i Pathian ca kan thleidanmi chaw tiang kan hman lai timi khuaruahnak hi ṭih a nung bakmi khuaruahnak hi cu ka hmuh i Pathian ṭihzah lonak, Pathian hi an thinlung tak ṭihzahnak hi an nei lo hlah maw ka ruah caah a si. Cu ruangah cun Leviticus cauk a rak donghnak kha mah a si. Le cuticun atu a cauk palinak kan van phan i milurelnak timi kha kan hung phak tikah atu an van relmi kha tha tein Bible a kan thei a ngaingai te hika milu an relmi hi rel khun mi an nei ti a fiang bak, rel lo mi an nei ti kha a fiang colh. Milu rel a fialnak a chan taktak khi keimah Bible le mi ka van zaangfahnak tein rak ngai u law kha tal khat ca Egypt in an rak chuah hnu kum hnih kum thla hnihnak nikhat ni ah Sinai ramcar i an rak biak caah Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel mi Israel vialte kha a phun le chungkhar cio le an min aa chanh ning pa vialte kha rel dih hna. Pa vialte mu mah hin an rel dingmi hi nu an i lo ti kha thei cia zong a ṭha i cun pa pa lak zong ah zeidah si a tang ka van rel lai mu. Kum 20 cunglei Israel mi lak i ral a doh khomi vialte kha kha zoh hmanh u. Hika ah hin Lai Baibal Thiang nih khan ral a doh khomi timi kha zeitindah a ṭial kha zaangfahnak tein zohpiak ṭhan hnik caang thum te kha. Cang cang thum cu kum 20 ri in a cunglei Israel mi chung i Phawnam tlai kho vialte ti si. Aw kha phawnam tlai kho tiin Lai Baibal Thiang nih man. Phawnam timi cu raldonak caah a si i zeidang khi si lo. Cucaah kei ka lehmi ah khakha ral a do khomi vialte kha nangmah le Aaron nih an bubu in nan rel dih hna kha. An rel chan taktak khi zeidah a si tiah cun an dihlak milu relnak census kha a si hrimhrim lo mu. Biakam Thar cauk hi Jesuh a chuah lio ah kha ram i rian a ṭuantu nih khan milurelnak nei timi kha milurel he zong lo ka milurel a minung vialte relnak si loin zeidah an rel chan Sinlai tlang in an kal cang lai caah lampi an ton khawhmi kha ral an ton khan kha khomi minung hi zeizat dah an si cang timi hngalhnak ah relmi a si ti hi fel tein kan hngalh a herh ngaingaimi a si. Mah kha kan hngalh ahcun a dang kan kal laimi vialte kha a fiang dih. Thil cu a hram thok timi aa tinhnak a hram a foundation hi a fian a hau i I milurelnak kong ah hin atu ral doh khomi milurelnak kong ah hin Bible ah hin kan hmuhmi pakhat cu zaangfahnak tein van zoh ta si law uh, chanrelnak timi chronicle chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal khat caang khat ah khan Relnak pakhatnak dal 20 le dal khatnak caang khat in. Kan van rel la maw? Aw van rel ne. Zeitiang thla ka rel la? Caang khat caang hnih kan van rel ko. Chanralnak dal 20 le dal khat, chanralnak ukkhatnak. Satan nih Israel mi kha a doh hna i David kha Israel mi cu rel awkah a forh. Cucaah David nih cun Joab le a ralkap Joab le ralkapbu hotu hna kha a thawh hna i, Va kal u law Israel mi kha Dan in Beersheba tiang va rel hna u. Cun zeizat an si kha hngalhnak hngalhnak zeizat an si ka hngalhnak hnga ka chim ṭhan u, tiah a ti. Ah, hika ah hin Biakam Hlun chungah milurel timi a rak um ṭhannak kha kan hmuh i mah hihi a hram thawk u law Satan cu Israel ralchan in a dir i David kha Israel mi hna milurel ding in a fial ko cu. Mah hihi khuaruahhar ngai pakhat si. A tang kan van rel tikah khan Job nih khan a rak duh hrimhrim lo i David kha al. Asinain i ani David cu siangpahrang a si i Job cu a ralbawipa kha ko i siangpahrang bia na cu el khawh a si lo tikah zei thil dah an ton timi kha Caang 12 nak kha zaangfahnak tein van rel ṭhan dih ne. Caang 12 nak. Atu na relmi caang 12 nak. Kum thum chung mang kum thum chung mangṭam maw asiloah na ral nih nangmah kha thla thum chung hrawh maw cu chung ahcun na ral hna vainam nih nangmah cu an in an in phanh lai asiloah Bawipa vainam Bawipa vainam in Bawipa vainam nithum chung hrem dik cucu ram chungah rai tlun le Bawipa vai vancungmi nih Israel mi chung dihlak ah rawhnak tuah a si lai a ti. Cu Cu Gad nih cun David cu a ka thahtu a ka thlahtu sinah zei biahalnak dah ka kirpi lai? Atu ah bia i khiak tuah, tiah a ti. Ah. Milu a rel ruangah zeidah a ton timi kha duhthim ding pathum a pek. Kum thum chung mangṭam maw na duh? Na ral kut ah thla thum um maw na duh? Asiloah rai i ni thum chung na mi le hna thah i thim. Milum ruangah mah hi na cung i hi pathum lakah pakhat thangthang i thim law ka thlah tu si ka si hnga timi kha hmuai. Cucaah milurel kan cawn lio ah hin kan man ruah chih cu a herh ngaingai mi pakhat um i hika Pathian nih milurel cu a fial ko. Atu kan man rel mi ah khan milurel a fial tu kha Satan a si ve. Ai dang a, a hram cu ai lo lo, ai dang ko. Asinain kan theih awk ah a biapi taktak mi cu mah hi milu relnak cauk timi milu an van rel i ral a doh khomi zeizat dah an si ti hngalhnak an van nei. Cucu zeizat dah an zeizat dah an si ral do khomi ti kha an dihlak ah caang 46 nak kha van rel ne. Milu relnak dal kha caang 46 ah fiang ko. Caang 46. An ningpi in ting ruk le thong thum le zanga le 50 an si. Aw kha. Khakha ral a do khomi lawng te kha a si i minung cu an karh ngai ko cang. Pathian nih Abraham sinah vanlei khi zoh law arfi khi zoh asiloah rili kam these khi zoh na tefa hna cu khi bantuk in ka karhter lai tiah bia a rak kammi kha Pathian bia cu a tling cuahmah ko i ral a do khomi lawng hmanh ting ruk an phak ahcun kha kha hna nih an nupi cio kha An fale kha zeizat dah an si lai ti kha fa pakhat cio maw pahnih cio maw hei nei ter lai zeizat cu kha midang an rel rih lo. Nu le tar le ngakchia vialte midang kha an i tel rih lo. Cu ruangah cun an dihlak rel cu siseh law a tlawm bik ah hin ting 20 nak an tlawm kho hrimhrim lo ve. Cuticun ramlak ah minung ting 20 an ummi hi kan mitthlam i kan suai an khuaruahhar thil pakhat a si. Mah khakha zeidah a si timi cu Pathian Abraham sinah Ah, sorry se. A lai na van tla sual le van lut ṭhan ko lai lungsau tein. A van lut cuahmah, a van lut cuahmah ko he. Kan Kawlram line cu mati hin theo in si ko le. Ho pawl ruah thiam bu tein van na hngak ko hna usih law a van lut cuahmah lio. Bantukin Bible cawn hi caan pek zong a har ngaingai mi si caah ka hin caan a kan pek khawhmi cung zong ah khan kan i lawm le Hopo nih biahalnak tete zong kha rak tuah lengmang khawh a si ko lai. A tangah comment tete zong ah rak ṭial khawh a si lai. Cun Lungmuli Ministry Messenger zong ah khan cakuat khawh peng a si ti kha ka hmun in thawng kan in thanh hna i zeitik ah dek a rauh hlan ah kan rak tuah ṭhan lai. Khi biahalnak caan amah biahalnak te lawng program kha kan rak tuah ṭhan te lai. Cun siaherh ngaingai mi tete um si ahcun karlak zong ah halpiak khawh kha a si ko lai ti kha kan in thanh ṭhan hna. Atu kan cawn liomi hi number si. Number ah hin zeitiang dah kan kal khawh lai ti cu kan hngal kho rih lo nain a biapi ngaingai mi cu a hrampi kha a si caah hihi number a hrampi kan kalnak ah fiang tein kan kal khawh si ahcun tampi a donghnak lei zong kha a fiang ding si caah khan a biapi tuk hringhran. Hopo nih kan hawikom sinah an theih khawhnak ding caah khan share tete zong khan rak kan bawm u ti kha kan in nawl ṭhan hna. Bible kan cawn ciami Genesis, Exodus, Leviticus kan cawng, ukthum kan cawng cang cun Biakam Thar chungah khan Philippi cauk le Hebrew cauk kha kan lim cangmi a si i a dihlak in uk nga si cang. Kha uk nga kan lim cangmi chungah khan biahalnak zong tuah khawh zungzal a si ti kha kan in theihter ṭhan hna. I ka pa na van lut cuahmah mah belte zeidak na lan alo tu hi rolo pi van tla le. Ka pa na aw na mio. Oh. Hello. A fiang cang. Oh. Zeitiok tha. Kan ngaithiam ko Kawlram cu tihin kan si ko hi. Ah, Pathian tu nih kan dawmtlai piak seh law. Kha. Zei ruangah dah khati ramlak ah minung tingkul tiang an um khawh? Timi biahalnak a lehnak cu Pathian cu a biakam ah a dir. A biakammi a tlolh bal lo. Abraham kha fa ngei lo i a um lio ah van lei khi zoh law arfi rel na rel khawh ahcun na fale cu khi zat an si lai i rili kam these kha zoh law na rel khawh ahcun na fale khi bantukin an si te lai tiah Pathian nih bia a rak kamhmi kha a tling cuahmah ko. Egypt ram i an luh ah khan minung 70 te lawng an si. Asinain atu an van chuah lei ahcun minung ting 20 renglo an si cang. Laimi dihlak nih kan zat lo ning cu a let thum tiang in kan zat rih lo tinak si. Van ruat lo. Cu tluk in minung kha ramlak ah an um i Sinai tlang kam ah minung ting an sa. Khakha Pathian biakam a tlinnak si. Kha chungah khan raldo khomi an relmi cu tingruk an phan cang. Khakha dal khatnak hei kan van hmuhmi si. Atu dal hnihnak kan van zoh ta hna lai i zoh law dal hnihnak ah zeidah tlang a tar? Lai, Lai Bible thiang tlang tar a nei maw? Aw nei phun cio riahhmun le lu hna ti si. Mah kha zeidah a si? An miphun phun 12 hna kha khuazei ah dah an riah lai i zeitindah an riah lai ningcang tein a si. Mah hi Bible ah hin a hmanthlak ka suai i hi hi Maika hin Jerusalem temple kha si. Oh, zelo biakthlam, sorry biak kai thiam mu. Biakthlam kha si. Kha amah khan zeitindah kha miphun 12 riah lai. Ka lei ah miphun pathum, ka lei ah miphun pathum, ka lei ah pathum, ka lei ah pathum khi. Khi tikhin an riahnak ding kha atu study Bible ah hin tein khi tikin a hmanthlak zong kha kan suai. Khakha zeidah a si tiah cun atu cu Sinai tlang in an chuak cang lai. Kha. Sinai tlang in kum hnih an um kha mu. Kha philh lo. Kum hnih hnu ah si cu. Kum hnih hnu ah Sinai tlang cu an chuahtak cang lai. Kanaan ram panh in an kal cang lai. Kha an chuah tikah khan zeitindah an chuah lai timi kha ningcang te an chuah khawh nakhnga miphun 12 kha phun thum phun thum phun thum in an ṭhen hna i cuticun Pathian nih biakthlam ser a muithlam a ser ning te khan an van ser i cu biakthlam kha miphun 12 nih an kulh i phun thum nichuah lei ah phun thum nitlak lei ah phun thum cucun chak lei ah miphun pathum thlang lei ah miphun pathum kha an duhnak an riak kho lo khat khan ri aning kha ṭha tein a chimh hna zei ruangah an chuah tikah mah kha kha ningcang te an chuah khawhnak hnga ding caah a si. Khakha a tanglei van rel cuahmah tikah bak hmasa lai ti kha a van chim ṭhan. Keimah nih ka van rel lai mu. Jehovah nih Moses le Aaron kha a chawnh hna i tefa hna nih an chung kha hmelchunhnak tar cio in an bu ning cio in an an hmuanthlam kha an zar lai. Tonnak biakthlam tonnak cio in a velchum in an zar dih lai. Nichuahlei kam i nichuahlei hoih in an chungkhar hmelchunhnak tar in puan in a zartu ding cu Judah ralkap hna bu an si lai i Judah tefa hotu cu Aminadab fapa kha na Aminadab fapa Nahshon kha a si lai. A ralkap cu kha thong 74,600 an si. Anmah le an miphun an ralkap ning le an ralbawi he kha ti khan ningcang tein an riak lai. Miphun dang si an i fon lai lo. Zeicahtiah cun an chuah tikah ka zong ah khan ahodah chuak hmasa lai? A tanglei ah khan fel tein an chuah lai nak ding zong ah cun cuka ah cucu chuak hmasa lai. Cu miphun nih cun an zulh lai. Cu nih cun an zulh lai i khati khan tlangbawi phun a simi Levi miphun nih khan an zulh lai khati khan ningcang tein an kal lai timi kha zei ruangah mah hi kan philh lo ding a simi cu ralram ah an um. Ralram ah an um caah ningcang lo i an kal ahcun mu an ral nih khan an nam hna lai i an hloh dih hna lai. Cucu Pathian nih a hngalh caah ningcang tein a bubu in a riahter hna, a miphun phun in a riah. Tein dal hranak Dal hranak kha zeidah kan hmu? Ka van rel lai. Ngun muko pahnih. Jehovah nih Moses kha a chawnh i ngun muko pahnih a dedi denmi in ser law mi zapi kawhnak le chuahternak ah na hman lai. A pahnih in an tum tikah mi zapi kha tonnak biakthlam ah na hmai ah an i pum lai. Asinain pakhat lawng an tum ahcun Israel tefa hna hruaitu an mibu an mibu chung lu cio kha an sinah an i pum lai. Hmainawr ding in an tum ahcun nichuahlei kam i a riakmi an pok lai. Cun hmainawr ding in an tum ṭhan tikah thlanglei kam i a riakmi kha an pok lai. An pawhnak hnga hmainawr ding in an tum lai. Ate ruat hmanh u. Kha muko an tummi zulh khan an riah hmun i an pawhnak ding zong kha muko nih khan control tuah cang. A biapi ngaingaimi mah duh salam paoh in kei hmai ah ka kal lai ti te hna a ngah hrimhrim lo. Cuticun kha muko kha an van tum tikah khan ahodah a pok hmasa lai? Cuticun an miphun khan khat khin ningcang tein ralram a si caah an kal lainak kha kan hmuhmi a si i cuticun hika ah dal hnihnak ah kan hmuhmi cu an riahnak ding kha felfai tein a chim hna. Mah duhnak hmun paoh riah khawh a si lo, i cawneh khawh zong si lo. Biakthlam kha killi a nei i nichuah nitlak chaklei thlanglei si khaka khan miphun pathum cio in kha biakthlam kha an kulh lai i cu tikah cun muko an van tum tikah ahodah a pok hmasa lai timi kha ralrinnak ṭha tei pek in an ummi si ti kha kan theih hi a herh taktakmi a si. Cucaah dal hnihnak cu ningcang tein chuah a herh caah ningcang tein riahhmun an nei dih cang. A sawsawh nan riak ti lo timi kha hi dal hnih an fel tein kan van hmu i dal thumnak kha zaangfahnak tein tlangtar a um maw Lai Baibal thiang ah khan? Levi mi zeizat an si le an rian ti seh. Ha, atu ah hin rel rel mi an nei ṭhan. Kan cawnmi cauk cu milu relnak si. Atu cu Levi mi kha tha adang adang ten rel hau. Zei ruangah annih cu Raldonak zong an i tel lo. An rian si lo. Annih Levi miphun cu ramcar ah kum 40 an um chungah khan puan thlam ah rian an ṭuan. An rian cu puan thlam ah si. Annih cu ral an do ve lo. Lo rian zong an ṭuan lo. Cucaah cun hmasa i an relmi minung tingruk ah khan Levi miphun pakhat hmanh i tel lo. Ka theih peng ding an si. Zeicah? Annih Levi mi cu Bawipa rian thiang caah thleidan mi an si. Full time rianṭuantu, full time minister an si. Khakha theih peng. Cucaah kan ram hna hin mu ruat u ka chim tawn mi hi full time rianṭuantu pastor kan timi evangelist te hna hi mu missionary te hna hi kan nih cu full time Pathian rianṭuantu kan si. Vawlei cung thil hin kan i sawhkalh ding zong si lo. Atu ah hin FBI a buai ngaingai mi Laimi phun lak a buai ngaingai mi cu zeidah si? Tu lio ram dothlennak ah hin pastor te hi an i tel hnga maw tel lo timi te hna hi fak tuk in atu hi a kal cuahmah mi si kha. Mai theih khawhnak cu zeidah si? Biakam hlun hi ṭha tein study an kan tuah a hau, kan cawn a hau. Atu i milu relnak ah an relmi minung tingruk kha Levi miphun an i tel lo. Zeicah annih cu an rian si lo. An relmi minung tingruk cu lampi ah ral kan ton sual ah ral dotu ding an si. Khakha ral dotu ding an Levi miphun an rel chih hrimhrim lo. Cucaah cun kannih Pathian rianṭuantu timi caantling rianṭuantu pastor le evangelist le missionary te hna hi hi kan ram dothlennak taksa ram hna hin kan i tel moih ding a si maw timi biahalnak cu atu i kan cawnmi nih hin ṭha tein a leh. A phi a fiang tuk. Levi mi cu an rel ve hna lo. Cu ruangah cun dal thum ah hin zeidah kan hmu? Aaron tefa hna le Levi tefa hna nih rian an ṭuan lai caah kha hna kong an kha hna kong kha a dang tein a van tuah ṭhan. Zeicah? Annih cu caantling rianṭuantu an si caah mi zapi sinah an i telh moih ve lo. A dang tein an chungkhar vialte zong a dang tein thleidan mi an si ti zong kha fel tein hika hin kan van hmuh i cang nga cung lei khan Levi ma mi hna nih biakthlam ah rian an ṭuan. A tangah khan Levi mi hna milu rel dingah nawl pek an si kha ṭha tein van ruat hmanh u. Levi mi hna fater aiawh ah pekchanhnak timi in hi dal thum hi a khat dih i zei ruangah annih cu ral he aa pehtlai siseh, taksa rian he aa pehtlai in siseh, Levi mi hna cu zeitik hmanh ah khakha an i tel moih ve lo. Cucaah a dang tein relmi si. Kannih kan olh lai mu. Pathian rianṭuantu dingah thleidanmi pastor le evangelist le missionary hna hi mu. Vawlei cung taksa thil ah kan i tel moih ding zong a si lo. Thla tu kan campiak hna lai. Ha kan rian si. Cucu fel tein hika hin kan cawnmi nih hin a a kan hngalhter ngai. Cuticun dal linak ah khan zaangfahnak tein zei tlangtar dah Lai Baibal nih a neih van zoh ta si law. Levi mi Koah Kohar hrin ṭuanvo ti si. Kohar ti Kohar. Levi miphun chung zongah khan mu an rian kha an i phaw ṭhan. Zeicah? Biakthlam rian timi hi mi pakhat lawng ṭuan khawhmi a rak si hrim hrim lo. Zeicah tiah cun zei lei ah ṭuanvo latu ding nan um kan ti si ahcun hla lei ah ṭuanvo a latu ding hna an um. A dang tein hla lei ah ṭuanvo latu ding kha an chia hna. Cu lawng si loin raithawinak an tuah tikah raithawinak an tuahmi saṭil a rak tawlreltu dong kha ṭha tein an thiah hna. Nannih hihi nan ṭuanvo nan lak lai, hi nannih ṭuanvo nan lak lai timi kha an ṭhen hna i cucaah Kohat fapa hna ṭuanvo Ka van rel lai. Jehovah nih Moses le Aaron kha a chawnh hna i Levi fale lakah Kohath fapa hna an tefa ning le an chungkhar ning in kum 30 in a cunglei kum 50 tiang tonnak biakthlam i rian an ṭuan hngami vialte kha rel dih hna kha. Mu an ṭuan hngami kha an rian kha phawt zamh an si. Khakha Levi miphun chung hmanh ah khan rian an i phawr i cang 20 le cang khatnak a cungah khan zeidah kan hmuh ṭhan? Biatlang a tar maw? Lai Bible nih khan. Levi mi Carson hrin ṭuanvo ti si. Kha Levi mi lakah khan Gerson hna an um ṭhan i kha Gerson fa hna nih zei ṭuanvo dah an lak ve lai? Cucu ṭha tein hika ah hin an milu rel ning a rak that khawh ning hi ṭha tein chinchiah mu. Cucaah cun biangaitu nih nan chinchiah ding nan mitthlam ah nan suai dingmi cu a voi khatnak an relmi cu Sinai tlang an chuahtak lai i Kanaan ram an pan cang lai caah lampi a ral an ton tikah cu ral a dir on kho dingmi minung zeizat dah an um? Cucu an rel hna. Khakha miphun 11 chung lawnglawng relmi si. Miphun pakhat a hleihnihnak Levi miphun an rel lo. Annih cu ral zong an do lo. Lo rian zong an ṭuan lo. Zeicah annih rian cu puanthlam ah Pathian he ni chiar te i biak sonh kha an rian a si caah kha rian an ṭuantu ding hna kha atu ah dalli bakin a van chim tluahmah ṭhan i kha Kohat fale hna ṭuanvo an ngeihmi le cu hna ṭuanvo a latu dingmi zeizat an si rel hna u a van ti. Atu cu Gershom fale hna nih ṭuanvo zeidah an lak lai? Cu ṭuanvo a la khotu cu minung zeizat dah an si van rel u timi kha an fial ṭhan cang hna. Khati khan i rian an i thiah ning le an kal ning hi ningcang tein thil an kal pi timi hi hika kan cawnmi hi mu nihin ah hin kan ram ah hin kan rian hi kan i hngal taktak maw? Ningcang in kan kal maw? Atu hi nihin hrawng maw kan thok lai ka thei lo i C ministry timi hna nih hin phungchim dingin an ka fial i cuka tlang an tarmi cu Khrihfabu ah hin pastor rian hi zeidah a si? Khrihfa upa rian hi zeidah a si? Timi zong na kan cawnpiak lai an ti i khakha Falam holh in atu hi nihin hrawng si lo thaizing hrawng ah video lak ṭhan ding kan si i phung ka chim lai. I Falam holh a si lai i cuka ah zong ah chim ka timhmi cu kan Laitlang ah hin kan buai cemmi pakhat cu zeidah a si? Pastor rian hi zei set dah a si? Asilole Khrihfa upa rian hi zei set dah a si? Timi kong ah hin atu hi kan lung a piang lo ngai in ka theih caah Efesa cakuat kan cawn lio ah khan Pastor rian a um, evangelist rian a um, dal li caang 11 bak ah fel tein kan hmuh, kan chim cang kha. A ngaingai ti ahcun pastor hi evangelist tang bak ah chiah. List a lak ning ah mu. Pakhatnak ah lamkaltu, pahnihnak ah prophet, pathumnak ah evangelist, palinak ah pastor si. Pastor hi a sining taktak cun evangelist cungah a um hrimhrim lo. Zeicah a sullam zeidah si? An sang deuh ti le an niam deuh ti kha si lo. An rian kha zeidah si? Evangelist nih cun zum lotu kha zumtu ah a canter. Thawngṭha hmangin kha a rin ṭhan lomi kha a rin ṭhan ter a canter. Khamhnak a co lomi kha khamhnak a coter. Khakha zeidah a si? Tuu ah a canter. Meheh kha tuu ah an i cang. Tinak si. Cu tuu ai cangmi cu pasita nih a khalh lai. Pasita ti cu tukhal a si. Cucaah evangelist nih tuu a ser i pasita nih a khalh. Evangelist cu tu sertu, tu sertu kan ti. Amah nih ser ti Bible ca thawngṭha bia hmang in tu kha a ser. Cucu pastor nih a khal. Cucaah cun evangelist zei ah a rel lo tu pastor tampi Laitlang ah kan um. Khrihfabu zong an um. Cu ruangah dah kaw a ngaingai ti ahcun evangelist an i tel lo ahcun mu an khalhmi kha turun si loin mu meheh run an khal ko lai. Tu khal lun meh an khal ko lai. Zeicah? Evangelist nih pei thawngṭha bia hmangin tu a ser cu. Cu a sermi tu cu pastor nih a khalh. Cucu thil umtu ning si. Atu i kan cawnmi zong hi ṭha tein ruat hmanh u. Hi milu relnak cauk ah hin zeidah kan hmu? Kanaan ram pan i an kal lio ah khan lampi ah ral an ton sual lai caah cu ral a dir on khotu minung zeizat lah rel hna u an rel. Khaka khan miphun 11 lawng an rel hna. Miphun pakhat Levi mi an rel ve lo. Zei ruangah annih an rian a si lo. An rian a si lo. Ral do kha an rian zong a si lo. Lo rian ṭuan zong an rian a si lo. Levi mi cu. Cucaah pasita caantling rian ṭuantu hi zeidah kan rian? Kan rian a si lomi zei? Cucaah pei ka chim lengmang hi. Atu America zong ah khan nan buainak bik pakhat zeidah a si? A lang in kan i theih ko hna. Pasita cheukhat nih zarhpi zing pum pulpit bakin nanganzi kong an chim cang. Ramkhel kong. Khakha rian si maw? Atu kan cawnmi na hngalh ko lai. Pasita nih a rian a si lomi bak kha atu he an ṭuan cang. Ramkhel kong an ṭuan cang. Mu. Raldohnak kong kha biatak tein an chim an ceih cang. Atu tan i Aizawl ka va tlawn zong ah hin Aizawl ah kum nga chung pastor ka rak ṭuannak chat ah khan Crusade kan nei i zarhpi ni voi hnih kan hmang i atu cu ralzam an tam tuk ko Aizawl ah khin mithar an rak lut. Kha khan zarhpi ni bak ah in biatawi chimnak caan an hal hna i an biatawi chimmi cu raldohnak kong lawng te an chim. Aze cungai Laimi cu aw ka ti i phungchim caan an ka pek i ṭha tein ka chim. Khrihfabu ah hin raldohnak kong chimnak hmun si lo. Chim nan duh si le a dang tein pumhnak tuah u. Ṭha tein kan chim u. Khrihfabu timi pumhnak ah raldohnak kong chim phung zong si lo. Kan rian zong si lo. Tiah Aizawl zong ah khan tu tan ah hin ka va chim ṭhan hoi. Le tu zing ah kan cawnmi hi ṭha tein ruat u mu. Zeidah si? Sinai tlang an chuahtak cang lai. Kha biatlang kan khawmh. Sinai tlang ram ah kum hnih an i hel, an um. Atu cu a za cang. Minung zong an tam cang. Cucaah Kanaan ram pan an kal cang lai. An kal tikah lampi ah ral an tong lai. Cu an ton ngami ral kha a dir hnawh khotu minung zeizat dah an um? Rel u, an rel hna i minung ting ruk an ting. Kha minung an rel dih hnu ah khan zeidah an tuah ṭhan? Kha Sinai tlang an chuah tak lai caah an chuah tik zongah ahodah kal hmasa lai? Aho nih dah zulh lai? Ahodah lai ah kal lai? Ahodah hmanung bik ah um lai? Timi kha ningcang te an um khawh nakhnga Biakthlam kam bak ah miphun pathum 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 in riahnak an serpiak hna. An chuah tik zongah hmaichuangtu an um, zultu an um, a zultu ding ningcang tein. Cu hnu ah cun zeidah um ṭhan? Kha mi raldo khotu minung ting ruk an relnak ah khan an rel chih lomi cu Levi miphun an rel ti lo. Zeicah annih cu an rian si lo, raldo an rian si lo. Cucaah a dang tein Levi miphun kha an van rel lawng si lo zeidah si? Levi miphun chungah khan biakthlam ah rian an i phawt ning cio in Kohat fapa hna, Gershom fapa hna a dang tein cucu nan rian nan ṭuanvo a si lai timi kha felfai tein an van tuahpiak hna timi zong hi tuzing ah hin a thar in kan van theih cu a herh taktak mi si. Cucaah hi milurelnak cauk nih hin mu sullam a rak ngeih ning. Pathian nih a miphun caah a rak timhlamhmi hna hi fel le fiang tein kan hngalh a si ahcun nihin ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin vawleicung ah Khrihfabu a dirh tikah zumtu kan i can tik zongah mah hi kan i zohchunh i ningcang te kan kal khawh nakhnga hi a chimmi a si ti hi fel tein kan theih a herh ngaingaimi si ti kha tuzing ah kan cawnmi si ko rih sehlaw tuzing cu a hram kan van domhnak a si i kan cawn ciami he aa pehtlaih ning le cun hi mi lurelnak timi nih zei set dah a tinhmi, zei ruangah dah an rel, zei ruahchan in dah an rel, kha an rel lio ah khan rel lomi zei ruangah dah an neih, kha kha zei ruangah dah an rel lo timi te hna hi fel te i kan theih fian hi a rak biapit tuk ca si timi kha tuzing ah hin kan cawnmi sisehlaw kan cawnnak chungin zeimaw van hal ta duak a duhmi hna nan um a si ahcun hal khawh zong a si ko timi kha chim ṭhan a si. Tampi ka lawm. Siseh, a ṭha tuk hringhran ka pa na kan chimmi fiang tein na kan na kan chim ca khan kan i lawm tuk le a dang hi comment zong in biahalnak kha lo se kha um dawh si lo a ngeih deuh kha ṭuanvo van a lak deuh dawh an um hna le vai ah caan dang zong ah kan ser ṭhan ti le na chim ning hi a fiang ngaingai le biahalnak zong hi um lo ding tiang na kan chim. Vai kan hal te la hi ro ra van timi zong na van chim tikah khan an fiang la fiang ko te ti hel lo in khan let a hau mi zong kha tampi um tawn le si kan lawm tuk le khavial kha a se ko rua dah ka ti le tuzan kan program kha chu mu nangmah tu nih a dang te vai van ten ta dak na duh mi um si cun van ten ta lo cun le um lem lo si cun nangmah thlacamnak tu in khan kan donghter ko la. Oh, a si ahcun Pathian nih rem a ti ahcun hi Baibal cawnnak hi kalpi lengmang kan timh lai i ka rian bak a si. Pathian a ka pekmi rian si. Ka tlin ruangah si loin a herh ruangah Baibal hi kum 50 le kum hnih hawikom ṭha bik ah ka rak neih ve mi si. Pathian zaangfahnak thawngin atu cu study Bible tiang tuah kho dingin Pathian nih lam a ka hruai. Tutan Aizawl ka va tlawnnak zong zeidang ruang a si lo, study Bible ruangah ka va tlawnmi si. Le study Bible ka tuahmi zong hi atu August thla dongh lei ahcun kan sinah a phan kho cang lai tiah ruahchannak ka nei i a rak phak tik zongah nanmah rili ral ummi US lei si zongah Australia lei si zongah Europe zong a si ah a duhmi an um ahcun nan sinah rak kuat khawh zong a si ti zong kha thei u law. Cucun ka chim cang bangin Pathian bia cawnpiak hi Pathian nih a ka khinhmi ka rian a si caah kei cu upat lei zong ka tlai ve cang i hiti ṭhut hmun te i Pathian bia chim cu ka chim khawh peng ko rih lai tiah Pathian ah ruahchannak ka nei. Cucaah cun ngai dingin timhcia in an um i a ngaitu ding nan um paoh ahcun chim kha ka rian a si timi zong van chim ta duh i cuticun Pathian nih remti le thaizing ah kan i tong ṭhan lai i mah hi nambar cauk a chung taktak kan van luh tikah hin khuaruahhar thil kan hmuh chin lengmang lai i Pathian khuakhan le thil timh ning a miphun hna a rak hruai lio i thil umtuning hi kan caah zohchun awk tlak bak a si caah mah hi kong zong ngai dingin nannih zong timhcia tein um law kan ka chim cia bantuk nan theih cia bantukin kan internet line belte hi zeiti awk ṭha hlah. Asinain Wi-Fi um lo zongah atu hi data nan ka rawn piak ṭhan ko i data hmang zong in kan kal kho lengmang lai tiah ruahchannak ngei hna usih, thlacamnak zong nei hna usih ti kha thar in ka van in ca duh hna. Pathian sinah thla ka cam lai i kan caan dong rih ko seh mu. Thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zong ah hin rili ral ah a ummi na dawtmi na fale hna he na bia ah hawikomhnak kan ron nei ṭhan kho i kan i lawm tak tak. Na miphun hna Egypt sal a tangmi Moses hmangin na hruai hna i Sinai tlang hram ah kum hnih an i hel hnu ah cuka hmun in an chuah cang lai caah zei bantuk dah thil dah lampi an ton lai ti kha na hngalh caah raldo khomi minung zeizat dah an um timi lu na rak relter hna. Culawng si loin nangmah he ni chiar tein hawikomhnak a neitu ding Levi miphun hna cu cu raldohnak hmun ah an relnak ah an i tel ve lo i a dang tein na relter hna i cu lawng si loin an rian biakthlam ah ṭuanvo na phawtmi hna zong ningcang te a kal khawh nakhnga na chimmi hna a thar in kan theih tikah kannih zong nih hin Jesuh Khrih thawng in a fa sinak ro kan cawi vawlei cungah Khrihfabu kan dir tikah zei bantuk dah kan ṭuanvo si ti zong fel te i hngalhnak kan ngeihnak ah bawmtu a si khawh nakhnga tuzing ah a cawngtu vialte an ca hin thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Thaizing lei zong ah peh ṭhan kan timh. Seh thil hmangin kan i hawikomh tikah hi zong hi a kan dawntu si lo tein tluangtlam tein kan kal khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ṭhan ko. Zeizong vialte hi na sunparnak ah cang dih seh. Tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Si. Ah, ka lawm tuk Kan ne. tuk.